El saludo para todos desde São Paulo, el ganador del São Paulo E-Prix, unbelievable. Thank you, yeah. What a great race and an amazing crowd. They really enjoy the racing here, so it's awesome. And when I saw from the stands that they really enjoyed you winning. Oh, thank you. When you yeah. surpassed Mitch and got the checker flag, it was amazing on the stand. Oh, thank you. No, great race. Really fun to race Mitch. He's always fair, and you know, me and him were pulling away at the end, but I did not expect that today. Great job. You've been working so hard for this. Yeah, I've worked hard for a few years now, and nothing's really happened for me. So to get this with a new team, Neom Mclaren, their first win, feels incredible. Tell us, you know, from your eyes, what happened in the last lap? How do you come across with that space? Well, I could see that Mitch was struggling with the temperature. His car was starting to slow down. So I thought, well, I'm on the same energy as him, but I'm quicker now. So I've got to make a move, and it just happened to be at the end of the lap. It's unbelievable. Cheers, thank you. Okay, man, congrats, huh? Thank you. Go celebrate. Yes. Mitch, how was it on the last part of the race? Look, we did all the right steps. We positioned our car in the right place at the right time. Just unfortunately, the last 2 laps I was struggling with temperature with the battery. So the last lap I was losing power. So I allowed Sam to overtake me. So yeah, to lose the race 2 corners to go is really hard to accept. But yeah, we did all the right things. Just unfortunately, yeah, we just couldn't control the temperature enough. And then the Nissans were better with that. But happy for Sam. You know, he's had a tough few years, so it's good for him. But yeah, I thought today was for us. I guess a lot to digest, but there is so much championship ahead of us. Yeah, look, I really needed like a good result. So look, a win would have been a lot better, but a second is still strong and good points. I was asking about around and nobody could tell me what happened in the last lap. How did you come third? You're so fast. Honestly, and I had good speed. I was managing things in the beginning, and I got to 7th. And honestly, when I was in 7th, I was pretty happy that I was in the place. You know, it's not the best track for our car, so I was happy that I could be 7th, score some points coming from 11th. And the car just came alive with the high targets. When I had more energy, the team managed the battery perfectly. And yeah, in the last corner, I managed to get 2 in 1, which is perfect. Unbelievable, that's great. Congratulations. A lot of championship ahead of us. Sorry. A lot of championships still ahead of us. Yeah. Huh? Lots of races, but it's good because we had a big break. We finished with a podium, we started with a podium, and now we need to keep pushing, the whole team. Mi carrera fue positiva. Ahora cuando estábamos haciendo las reuniones con el equipo, creo que fue una de las mejores carreras que hice en términos de manejo del consumo de energía. Los 2 attack mods los hice solo porque vi que había acción. O sea, la primera vez que hago esas cosas sin tomar decisiones de equipo y todo eso, y eso es muy positivo. Significa que estoy agarrando esa confianza con el campeonato, con todo. Pero bueno, la realidad es que si te fijas, los 10 primeros son todos pilotos que están desde la generación 1, casi en la Fórmula E. Lo tenés a Mitch, lo tenés a Sam, bueno, muchos que están ahí adelante están desde un principio. Yo es solamente mi segunda temporada, o sea que ese lado de experiencia obviamente juega mucho en estas carreras donde la energía y todas esas cosas es muy importante. Así que hay que seguir trabajando, pero bueno, estamos contentos del podio. Yo la verdad que si no perdí esa posición al principio, donde creo que Lucas se me tira para afuera y pierdo como 3-4 lugares, sin eso creo que podíamos terminar en los podios. No sé si, no en el podio, en los puntos, pero podio creo que iba a ser difícil. Pero bueno, creo que falta la experiencia, falta un poco de confianza en mi lado y hay que seguir trabajando. No, yo creo que hoy el podio estaba completamente posible. No creo que hicimos la ejecución perfecta de la carrera, un par de temas que no estuvimos bien preparados, pero nada, seguimos aprendiendo en cuanto a equipo, pero fue importante tener un fin de semana sólido, tranquilo, de vuelta a estar con el paso bueno, rápido, y lo hicimos siempre adelante todas las sesiones y ahí peleando por la carrera también. Por eso contento, y ahora con esto mantener esta motivación para Tokio. Una muy buena señal para el resto del campeonato, sin dudas. ¿Y los neumáticos qué tal se comportaron con este calor? No, bien, ya, el año pasado tuvimos un par de carreras igual calientes y nada de nuevo. Sí, después de acá en 2 semanas vamos a Tokio. Va a ser una corrida fantástica. Me gusta mucho el Japón. También pienso que los japoneses gustan mucho las carreras. Va a estar lleno.
Esperamos que podamos hacer puntos en Tokio. Sí, el auto aquí ha funcionado bien, el equipo ha trabajado bien durante estas 7 semanas. Es una vuelta, la performance estaba ahí, nos hemos calificado para los duels y todo iba bien hasta que ya al inicio de la carrera tenía agua en mi grid slot y una salida mala y después también un pequeño contacto con Rowland y más o menos la mitad de la carrera hemos cogido algún bolso de plástico o algo y se ha bloqueado el radiador y sí, a partir de este momento las temperaturas iban al cielo y tuvimos que parar. Pero bueno, todo para adelante, ¿no? Te queda mucho campeonato. Sí, quedan muchas carreras. La próxima Tokio es una que pienso que será espectacular. El circuito es muy bonito, de lo que hemos visto en el simulador, pues no veo la hora. De esta forma nos despedimos con el calor de São Paulo y el calor del carnaval, aquí en pleno sambódromo de esta maravillosa ciudad brasileña donde vivimos hoy un São Paulo E-Prix para la memoria. Sunbird, una gran victoria. El piloto británico lo dijo, venían trabajando mucho por los últimos meses para llegar hasta aquí y tener este resultado fenomenal aquí en esta cuarta carrera de la temporada 10 de la ABB FIA Fórmula E. La próxima cita, como lo dijeron ustedes, Tokio, sobre el final de este mes, el día 30 de marzo. Desde allí también vamos a estar para contarles lo que sucede en esta categoría 100% eléctrica, la ABB FIA Fórmula E. Un abrazo.